Madainn mhath dhuibh, tha mi a' dol dhan ghàrradh agam. Seo am pèile-frasaidh. Pèile-frasaidh. Agus seo an goc. Seo an goc. Agus lìonfaidh mi am pèile-frasaidh le uisge. Lìonfaidh mi am pèile-frasaidh le uisge. Tionndaidh mi an làmhan. Tionndaidh mi an làmhan. Seo uisge. Dè tha mi a-nis? Tha mi a' lìonadh am pèile-frasaidh. Tha mi a' lìonadh am pèile-frasaidh. Agus seo dèanta. Làn uisge. Agus gu dè a rinn mi? Lìon mi am pèile-frasaidh. Lìon mi am pèile-frasaidh. Agus gu dè na th' agam anns a' ghàrradh a tha seo? Dè tha a' fàs anns a' ghàrradh? Seo lus an rìgh. Lus an rìgh. Tha fàileadh cho milis air. Lus an rìgh. Chan eil càil an seo, cuiridh mi buntàta seo. Agus seo curranan. Curranan. Sin curranan. Agus an seo bok choy, sin càl Sìonach. Càl Sìonach. Agus tha seo faisg air deiseil, nach eil? Cleachdaidh mi seo an t-seachdain seo tighinn. Seo blonaigean. Blonaigean. Chleachd mi blonaigean an-dè. Chan eil mòran ann a-nis. Blonaigean. An seo, ablaidichean purpaidh. Sin dearc-ugh. Dearc-ugh. Agus an seo, colgan. Colgan. Seall air an colg beag seo. Seo colgan. Agus an seo, tha piobragan ann. Piobragan. Piobragan milis. Seo piobrag mhilis. Agus seo piobrag eile. Mar sin, dè na th' agam anns a' ghàrradh? Lus an rìgh, curranan, càl Sìonach, Dearc-ugh, colagan, pàipearagan agus leonagan. Agus sin an gàrradh a th' agam. Tìoraidh an-dràsta.